Kampung Arab Festival Arabian Food nang berada di kawasan Jalan Antasan Kecil Barat atau dikenal dengan Kampung Arab Banjarmasin Tengah, tepatnya di samping Jembatan S Parman Banjarmasin, kembali dibuka sebagai langkah mengangkat kembali perekonomian warga nang salawas ini turun akibat pandemi COVID-19. Kampung Arab Festival Arabian Food nang berada di kawasan Jalan Antasan Kecil Barat atau dikenal dengan Kampung Arab Banjarmasin Tengah, tepatnya di samping Jembatan S Parman Banjarmasin, kembali dibuka kamarian Jumat 7 Januari 2022. Wisata kuliner nang masuk ke dalam 10 destinasi wisata andalan Banjarmasin ini dibuka Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wan Kadisbudpar Banjarmasin Ihsan Al-Haq. Wisata kuliner Arabian Food Kampung Arab Pokdarwis Karindangan pada hari ini Jumat 7 Januari 2022 secara resmi kita buka kembali. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, ada beberapa destinasi wisata nang mulai dibuka di Banjarmasin sebagai langkah mengangkat kembali perekonomian warga nang selawas ini turun akibat pandemi COVID-19. Menurut Ibnu Sina, Festival Arabian Food nang dikelola Pokdarwis Karindangan ini merupakan destinasi wisata kuliner nang berada di kawasan bangunan bersejarah berarsitektur Banjar tempo dulu di Kampung Arab Banjarmasin Tengah. Ibnu Sina memadahkan, destinasi wisata kuliner nang berada di bagian underpass jembatan nang menghubungkan Jalan S Parman wan Hasan Basri ini terdapat puluhan stand-stand nang menyajikan aneka kuliner khas Timur Tengah nang dikelola pedagang warga keturunan Arab wan Yaman setempat. Ibnu Sina mengajak warga untuk bisa datang ke Festival Arabian Food nang dibuka saban hari Jumat mulai pukul 15.00 WITA sampai malam hari dengan mematuhi protokol kesehatan sesuai anjuran pemerintah. Ketiga yang kita buka ya, dari 10 destinasi yang tutup sejak pandemi 2 tahun yang lalu. Dan untuk Arabian Food di kawasan Kampung Arab dari Pokdarwis Karindangan ini sudah komitmen untuk menerapkan CHSE dan juga menerapkan protokol kesehatan. Sehingga kami akan evaluasi untuk pembukaan hari ini, mudah-mudahan sesuai dengan protokol kesehatan. Karena suasana pandemi kan masih sebetulnya ya di level 2. Tapi karena di awal tahun kita berharap ada pemulihan ekonomi, sehingga kegiatan ini bisa dilaksanakan oleh Pokdarwis. Tentu dengan menerapkan tadi protokol kesehatan. Minimal paling tidak yang berjualan itu tetap menggunakan masker, kemudian juga dengan CHSE-nya. Jadi cleanliness-nya, kemudian health-nya, kesehatan, kebersihan, kemudian juga untuk environment-nya. Artinya sampahnya jangan dibuang sembarangan.